Singlamteh tung pan Jesu i kammal sagihte cih khat en to leuleu ni maw. Ciptak huai na sa kei vo. Ken zong kong gen zong, i sia dangte gen zong inah kigen pakpak lo hi tak cianga kizasak nuam hang e. A tom thei thiang gen ing. A khatna i Topa Jesu inah tua singlamteh tung panah a kampau tampau het lo nam thu sagih bek pau ai ve. A khatna ah Jesu kampau pen Luka 23:34-na bang kimu hiam cih leh, Pa aw, amau in bang ka hih uh cih thei lo ahih uh ciangin amau mawhna na maisak in. Roma galkapte in ahi zonginah, a mipih Judahte mahmah ahi zonginah, a mipih makai, mate Pharisee-te a pat a biakna makaite inah ama tungah a bawl siatna mawhnate tawh kisai inah Topa Jesu inah amau bang ka bawl, bang ka sem uh cih thei lo ahih maninah, Pa aw, amaute mawhna na maisak in ci. Khat leh tuni i nuntakna sungah Topa eite a ding hong si, hong gumkhia ci-a lungdamna bek tawh nuntak ding hi lo a, Topa Jesu inah ka nungzui nuam mite in amau singlamteh pua nisiminah ka nungzui ding uh hi ci. Ciang Topa banga nuntak ding, Topa lungsim bang neih ding, sihna ding dinmun ciang nong i tun zonginah, mate, i nuntakna i phawk ding pen Topa inah ama a bawlsiate adinah thu ngetsakinah a Pa kiangah mawhmai a na ngetsakna singlamteh tungah a pulak thu masa pen hi. Tua maninah Khazih lungsim nei i cih tak ciang mite mawhna maisak ding hanga, mite inah mawhmaina a ngah theih nadinginah amau khelhnate ding a thumsak theite i hi ding cinah tha kipia hang ei. A nihna ah Topa Jesu kammal singlamteh tung paninah Luka 23:43-na ah, ken a man takpi kong ci-inah, tuni-in nangmah in kei tawh Paradis ah na omkhawm ding hi, ci. Hih lai-ah Topa Jesu singlamteh tawh kikhai tak ciangah, a tomin gen leng migilo nihte i kikalah Jesu hong kikhai cih khat om ahi ve. Inah a vei lama om pa inah Topa Jesu zahko, zahbawl, simmawh bawl in hong hopih. Ahi hang a tak lama om pa inah tua bang hilh kei ci-inah Topa Jesu pen khialhna nei lo, mawhna nei lopi amah a thuak hi. Tua maninah Topa aw, na gam hong piang tak ciang kei hong mangngilh ken, a ci migilo pa kiangah Jesu hopihna ahi ve. I nuntakna ah mi um thei hi e. A mawhna a letlam thei napi, si ding dong um napi inah Pasian khephung a tung zo lo a a si ki-um thei ahi ve. I nuntakna ah husan khat i neih hun dongah Pasian a i mawhna hong maisak dingah amah pen itna tawh a kidim Pasian ahi ve. Halleluiah. Ahi zongin ah si nai kei ni teh, mawh lai le lo cih bang hi lo inah, a hun lap a Pasian khephung, Jesu khephung zuan a i hih nak leh i nuntak husan a bei ma donga Pasian ah tuni i nuntakna ah gupna ni hong pia lai cih pen i mangngilh lo ding tua thupi hi. Mawh nei mipa a mawhna nak let lua hi. Deng ciah thu gen suk lai ding. Kei zong za ngei keng zong, thei ngei keng, hih laite ka sim tak ciang ka theih thak thu pawlkhat um inah gen lai ding hi a. Sihdan tuak ding zah dong a migilo ahih mana a kikhai ahi ve. Ahi hang aman a sih ma inah ei pen i mawhna hanga a thuak thei ahi ve. Topa pen a mawhna a thuak hi lo. Migilote inah ama tu mawhnate suan mihoihpi hi ci-a thei a, tua pen huankhan. Tua manin Topa aw, na gam hong pian tak kei hong mangngilh ken, mimawhpa mangngilh ken a cipa tungah gupna pia hi leh tuni Pasian itna pen ei a ding bangzah ta lian kicing ding ahi hiam? Ute naute, tua zah in sia khang cihna hi kei. Tua pa zah in sia khol lo mah ding ve. Hoih mahmah hang ei. Topan hong sang zaw lai lo diam mate. Nang sih nading na tungah singlamteh tawh pumpi sih ding donga thu hong kikhen lopi. Ahi hang gupna ngah kei in na pianthak kei a na sih leh a mawhna dan pen a kibang veve inah sihna hell a zuan ding veve kim lai pen. Tua migilo pan Topa na gam hong tun a hong pian tak ciang kei hong mangngilh ken a cipa tungah a hun lap taka gupna a piapa pen tuni inah eite tang ding a si i Topa Jesu Khazih hi. Gupna pia hi. Ama piakte in ngah hi. Halleluiah. Topa in hong hehpih lua ahih hang, a vei lamah a kikhaipa i zahko bang mite tung Topan gupna pia kei. Kei mawh nei hing ci kiphawk a, ahi zongin kei hong mangngilh kei uh a ci ngeungeu theite tungah gupna a pia bek ahi ve. Halleluiah. Tua pen i Topa Jesu in ah singlamteh tung pan a pulak a kampaukhiat thu nihna hi. Ute naute, i nuntak hun sungin ah na mawhna kisik in ah, Pa aw, kei zong ut ta mai veng aw, na ci le hong pia pah lel ding hi. Halleluiah. Pianthakna i cih khawng pen deihteel hi ei. Gupngah cih khawng pen ei khentat hi ei. Tua manin ah hih migilopa pen tapidaw zong suak man kei, pawlpi zong ki-ap man kei, tui zong kiphum man kei, puaidaw zong ne man kei, teci zong pang man nawn bek kei, sisuak vantungah i Topa tawh mangkhawm cih pen khauhtaka en gen thei ve. Bang hang? Topan ama kiang kamciam pia hi ven. Tua manin ah i nuntak hun sungah Topa khepuak a nai thei ding Topan thupha hong pia ta hen. A thu thumna, singlamteh tung pan Topan ah a kampaukhiatna, Johan 19:26 pan a 27 sung hong sim ning. Tua hi-a Jesu in a nu le a it nungzuipa a kianga ding a muh ciangin, "Numei aw, nang in na tapa en in," a ci hi. A nungzuipa kiangah, "Nang na nu en in," a ci hi. A nu Mary le Johan le numei kimkhatte bek om hi ei tua laitaka. A Lai Siangtho ah Peter-te, Andrew-te, nengneng kua teng kuamah om nawn lo. A it a nungzuipa Johan le Mary a kician taka Jesu singlamteh khephungah a na ding thilthial lai bek ahi ve. Ute naute, khuahun sia hi e. I gam kisia hi e. Nang kua en ding Topan vaikhak kha ding hi. Amen. A ngei-ah a ding kuamah om lo. Khuahun sia, khimkhua zing, vasate hong ham ngam lo ci. Tua laitaka Topa khephung mah, a singlamteh phungah a ding mi a tawm mahmahte tungah Topan bang vaikhak? "Numei aw, nang na ta en in." A nungzui Johan kiangah, "Nang na nu en in," ci vaikhak. Tapidaw i nuntakna Topan ni khat nuntak hun hong piak lai a leh Pasian hong piak tavuan i sep ding pen hanciam tak i sep ding nakpi tak thupi hi. Halleluiah. Tua panin ah a it nungzui Johan in ah Mary ciahpih in ah a inn ah a sih dong khoi hi cih tangthu sungah kiciamteh ahi ve. I Topa Jesu in ah hong sihsan ci ding maw? A kei leh vaikhak kamte tawh hong nusia ci ding maw? I hihna ah ama ading nuntakna ah citak tak, thuman tak, thupi tak, manpha tak, namtui taka i nuntak a leh i Topan tua ni-a a sih kam vaikhak pen tangtui tak ciang ei tung zong Topa a lungkim ding ahi ve. Halleluiah. Sih kam vaikhak i cih pen a sisaten bangmah thei nawn kei ci maimai lo ding hi a. Zong a site i kam vaikhak lo pen hong vaikhak ciang mawk gen lo ding e, thupha in kai lo. Hong vaikhak, thu hong vaikhak bang i nuntakpih takpi ah leh thupha in kai in ah nungzui 12te khempeuh ci mai leng sungah amau a vekpi phila a kithat khin hi in ah, ahi hang tua a it nungzuipa Johan pen kithat lo in ah teek si hi ci. Thupha kibang lo thumangte tungah, kam vaikhakna a ngah a a semte tungah kibang lo. Ahi hang a dang nungzuite zong sem mah e. Ahi na, ahi hang tua Johan tung citciat ah na nu hoihtak na kem in ci vaikhak. A nu cisak se Mary pen maw, a nu kem in ci. Mary pen Johan tua panin ah a Topa a it mana ci ding maw? A Topa i nu Mary pen limtak khoi-a kem in ah a teek dongah, a sih dongah nungzuipa Johan in ah Mary, Topa Jesu nu pen a na kepna thu ci khat tangthu sungah om hi. Tua man thu um mite tuni in ah Topan bang kam vaikhak hiam? Nang bek Topa singlamteh phungah ama laitak en a ngak a, a lukun suk en a om a nih leh zong Topan bang hopih ci bangin ah ngaihsun lecin, tuni tapidaw nuntakna Topan mawhpuak hong piak pen thuman tak, citak tak, hanciam tak na nuntakpih a leh nang thupha ngah ding, na suan na khakten thupha ngah ding cih pen tuni singlamteh tawh Topa i kampau kammal a thumna tawh um bangin ah Topan ei mimal kimte thupha hong piakna hong suaksak ta hen. a thu lila Topa kammal singlamteh tungah a thu lina bang hiam cih leh, Mate 27:46na sungte ah a um. Marku 15:34 ahi zongin ah a um. Nai 3 laitakin Jesu in, tua nai 3 pen bang nai 3 hi ding a, Zo Lai Siangtho ven. Ya nai 3 pen hi ta hi ve. Maw, nai 3 laitakin Jesu in, Eloi, Eloi, lama sabachthani, ci-in nakpi-in a kiko hi. A khiatna in, Ka Pasian, ka Pasian aw, bang dingin kei hong paisan na hi hiam, a cihnopna ahi hi. Nai 3 a sat tak ciang, Eloi, Eloi, lama sabachthani, a cihnopna a khiatna pen, Pa aw, bang dingin kei hong nusia takpi na hiam, ci. Bang hang Pasian nusia hi tam amah? Bang hang Pasian nusiat lawmlawm a Topa Jesu om hi tam? Topa Jesu pen mawhna dan hanga singlamteh tungah a kikhai, sihna a thuak, mawhnei hong suak, mawhneipa hong suak ahih tak cianga, Pasian in mawhneite tawh omkhawm thei lo tak cianga, bye bye ci a taisan ahi ve. Ute naute, tuni-in ah mawhnei na hih leh Pasian hong taisan mah inteh. Ahi hang nang mawhna, ei mawhna teng khempeuh Jesu in ah singlamteh tung pua khin ta hi i cih tak ciang, amah mawhnei mi a suah mana Pasian in amah nusia taisan in ah, tua pen kei a ding a cite tua Pasian maipha hong pian tuni pen eite thupha a sang thei i ve. Halleluiah. Jesu bang hang Pasian, a Pa Pasian taisan, nusia? Bang hang amah, Pa aw, bang hang kei nusia na hiam ci thei? Mawhnei mi a na suak hi mawk tak ciang, mawhneite tawh Pasian omkhawm thei lo, mawhna tawh Pasian omkhawm thei lo tak ciang, Pasian amah nusia ta hong suak ahi ve. Tua teng tawh i Topa Jesu, lungdam e. I Topa Jesu in ah a Pa i nusiatna pen na sa lua. Ute naute, tuni in ah i nuntakna ah Pasian ompihna le ompih lohna tel mialmual lopi khawng nungta lo ding hi hang e. Amen. Tua ni in ah Topa Jesu a kiko hang, a Pa Pasian kileh kik in ah, kihek kik in ah, aw hi maw ka tapa a ci ding hi nawn lo. Ahi hang tuni in ah eite in ah Pasian hong ompih lo ci-in ah i phawkna khat, i telna khat om leh, Topa bang kei nusia ding na hiam ci-in ah ko in ah sam leng Topa ei lam hong kihei kik ding pen, a tapa Jesu in tua mawhna teng khempeuh lakhia khin ta ahih tak cianga, nang in ah Pasian khephung na zuat theih zah, na nai theih zah nai lecin Pasian nang lam hong kihei ding in ah thupha hong pia nuam i Pasian hi. Halleluiah. Tua manin ah i Topa Jesu singlamteh tungah a Pa i taisanna, nusiatna a na thuakna pen nang le kei hanga mawhnei mi hong tan tak ciangin ah a kinusia ahihna hangin eite pen Pasian ah hong nusia ngei nawn lo dinga, itna tak tawh hong it i Pasian hi cih pen i phawk ding deih hang. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. A ngana, singlamteh tung pan Topa Jesu kammal, Johan 19:28na ah, tui ka duh hi, ci. A zan nitak, ni li nitak, Gethsemane huan sung pana a thunget khit zawh phet leh, Judah Iskariot le biakna makaite hong tung in ah Jesu a mat pan kipan a bawlsiat toh ahi ve. Vat dikdek, sat dikdek, ahi na, gimthuakna tampi tak tawh a thuak. Haksatna khat peuh tuak, gimna khat peuh tuak tak ciang an i gil a kial zaw kiduh lo in ah tui kiduh ahi ve. Topa Jesu in ah a thuak pen zankhua hi. Amau tua hun lai in ah, zingsang nai 6 pan nitak nai 6 ni khat a sim uh hang, zan pen sim khol lo hiam, tua nai 1 pen na na gen khol lo ve Lai Siangtho sungah. Tua sung teng khempeuh i Topa pen zankhua a kibawlsia, thu a kisit dikdek, kuaman tui bang a pia hi lo ahi ve. An zong kipia lo, tui zong kipia lo. Tua teng tawh Calvary wall tungah kipaitosak in ah a bawlsiat toh hi lai ahi ve. A tawpna ciang ka gilkial ci peuhmah lo, tui ka duh hi ci ngeungau mawk ahi. Ute naute, en bel, tui duh ciang ne, an i duh ciang ne, Pasian hehpihna hi, hong gupkhiatna sungah thupha khat khit a khat a banban in ah i ngah hi i cih Johan a lian 1 neu 16na khawngte i simsim pen, Topa Jesu in singlamteh tung pana tui duh ing mah ci ngeungau hi ei nang tang ding a. Halleluiah. Deng biakinn kong pai ma ka buai mahmah pen bang hiam cih leh, ka lawm bang a tawng gawp bei sam kha in tawng pian ka hi ve. Lawm hong bawlsia pian ci, ka gilvah lua e ka ci hi ve. Ka gilvah lua e. Bang cih ding ci, ka cih nopna ah, i Topa in singlamteh tungah eite tang dingah a kikhai lai in ah, eite thuak tang dingah hong thuaksak in ah, singlamteh tung a kikhai laitakin ah, an duh sing, tua duh sing ci lo in ah, tui sik ahi ve duh pen. Tui duh ing ci ngeungau mawk hi. Lai khat ka sim ngei pen bang hiam cih leh, Sapeingte i paunak ci-in ah, na dawn ding tui na leina gamah munah teng kei in ci hi ve. Tui pen thupi mahmah hi na maw. Leitungah tui hamsatna om. Germany khawng mah a gen tak uh ciangah, Germany pan hong ciah ngei nupi khat i gen pen, amau zikhiatetta sungah pen tui sangah bia tamzaw ci mawk ahi ve. In ah bia sangah tui manpha zaw hi lai. Tua bang gen liang ahi ve. In ah Pasian thu tawh ci leng bia na lo ding bang na ding tawh pen hamsa peuhmah hi ci. I zikhiatetta sung mahmah tui sangah bia tamzaw in ah, i tui duh khaih nek ding pen bia dan vive hi pian zaw hi ci mawk ahi. A tui pen tam man ci mawk ahi. A tam man zongin ah tuni in ah en, sum a lei liang nai lo cih ding ahi lah, tauhzi tan vive kilei nuam sese in maw taw. Sum a lei kankan nuam se ve ei pawl in maw. Tuikhuk sungah khai dingin ah, mei tawh dia tungah bel khat sungah tui sung dia sosai tawh khin ciang dawn leng tui mah hi in ah sum a lei nuam sese. Ahi hang, lei ding ahi zongin ah dawn ding tui, nuamtak i dawn theihna a kipan, an nek tui dawnte a kipan, ponsilh nik tente a kipan, hoihtak nuamtak limtaka i nek, i dawn, i silh i ten theihna pen Topa in singlamteh tungah tuate na thuak in ah tui duhna tawh kam na pau teutau mawk hi. Tua ute naute, tuni in ah i Topa hong sihna pen a ziau in ah na ngaihsut khak a leh, tuni a thak in ah i lungngaih ding ka deihna tawh in ah, i Topa in tua bang hong thuaksak hi. Tua pen a ngana singlamteh tungah a kammal pulak thungana ah, tui duh ing, ka dang keu, ka dang tak lua ci ngeungau mawk ahi ve. Nung nipi in ah khangnote kiangah thu gen kai ve. Zawn ding khawng ngaihsun kei hang, na hauh nop uh leh hanciam un. Zawn man khawng tangcim tui khawng ne cih bang Zomite ngaihsutna pen niam lua mahmah hi ka ci ahi ve. Ute naute, i Topa Jesu singlamteh tungah tui duh ing mah ci ngeungau mawk hi ven. A pia thei lecin pia nuam mahmah ding na hi ve. A pia ding tangin zong um lo hi ei. Mi teng um nawn lo, taimang khin. Zinling hi lai. Aina, khimkhua zing, Kawlte pau leh ni ciat chin a cih pen tua ahi ve. Ni in ah khuazing sungah kiphum ci ei, a Mang Lai Siangtho sungah. Topa in tui duh ing ci a kiko laitak a pia ding kuamah om lo. Tua manin ah eite tang ding Topa haksatna, tui duh dangtakna hong thuaksakna tawh, tuni in ah eite in ah i duh ne, i deihsilh, nuamtaka nuntak theihna Topa hangin ah eite in ah a ngah hi hang cih pen a gen nuam hi hang ei. Halleluiah. Inn a tun ciang khuakhal hi. Tui dawn hamtang ni teh, kam khat kivai kha dih ni. Topa nang singlamteh tungah nong thuaksak lai, tui duh ing ci kiko mete Topa na na ci aw. A tui manpha mahmah ding nang a ding. Mawk dawn kei aw. En a mawk dawn kisa hi ve ha. Topa in tui ka duh ci ngeungau hi ven. Tua pana i sim phei, tui na dawn tak ciang, tun zong ka dangtak lua ahi ve. Tui a dawn kai ve. Topa lungngai ko, Topa nang singlamteh tungah tui ka duh ci mete, ci na dawn lecin na sungah lungdamna a thak hong tungsak ding hi Topa in. Halleluiah. Halleluiah. Tuate mah Topa in ut, lamen deih ahih tak ciang ama thuakna pen amah hampha kisa. A patauh a lau hang mihina tawh a lau bek hi napi in nang a ding a thuak ding pen kiphal taka tua huan sunglam lasa kawma zuan hi i ci ve leh. Thungana, Topa in ah tui ka duh ci. I kivaikhakna ah tui na dawn tak ciang Topa in na duh mahmah tui mete Topa ci la dawn lecin, ken nang hanga hih tuite dawn thei ngei Topa na ci lecin tua khempeuh zong gupna sungah a kihel ahi ve. Halleluiah. A gukna nawhpai pian dih ni. Johan 19:30na ah a zozo hi ci. A zozo hi. I vekpi ci ni le khatvei. A zozo ni, khat, nih, thum. A zozo hi. Tua pen kammal gukna, gukveina a paukhiatna kammal, a zozo hi. It is finished. I am finished ci lo. Mate, ka zozo hi zong ci lo. Aina, ama thuak hi napi in bang hang a zozo hi ci hiam ci pen. Zan nitak khawng nasia taka ka lungngaih tak ciang Topa in hong hopih in ah bang tawh hong lak hiam cih leh, bawlung ukten thei ding veu cin kei bang thei mel nawn khang in ah zong uk lo ka hih tak cianga Arsenal khawng, aina, Liverpool khawng bang khawng khat hong dong pala kuan thei, hau man thei ci sim mai om na le tawh. Na mi thei khat peuh a tin tawh gen sin aw leh. Bawlung tama na theih khat le a team. Ronaldo. A team. Al Nassr. Al Nassr. Al Nassr maw? Zong lo thei mel khang e. Tua team ai ve. Ama suina pen tua sungah si Ronaldo kihel siam mahmah, minthang mahmah ai ve. Aina, tua pen bawlung kisui, ngentehna kisui inah, Al Nassr te mate, kisui inah, si Ronaldo bang inah gu tu in tua tua zo. Ai hang, si Ronaldo in zo hi kici peuhmah lo inah, Al Nassr in, Al Nassr ten zo hi kici ai ve. Tua ve Topa Jesu in a zo zo hi a cih pen, ama sep hi napi inah a zo pen kua hiam cih leh Pasian zosak mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in thuak dikdek kei zawhna ci peuhmah lo. Pa deihna thumang pan a pan zo, a zo zo hi a ci ai ve. Amen. Ute naute, tuni inah pawlpi khangto mahmah ding. Kei bang pa i siamna tawh a khantoh leh sia lang siam lua hi, Tahan e kici ngei lo ding. Pasian Tahan e thupha pia hi kici bek dinga mimal kipulak ngei lo ding hi. Amen. Tua gen lo singlamteh tungah mi khempeuh a dinga singlamteh khat hong suang deda pong dih sin ua Jesu kikhaina kong khat i kawk zel ding inah. Tua Jesu inah a thuaksak pen amah man zong, ei, na lut mahmah ta ei. Tu mel tua teng i ngawngngaw ta ei. Ka zo zo hi ci peuhmah lo inah a zo zo hi a cih thusim pen Topan hong hilh mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Man U ten zo hi kici bek hi ei. Man City ten zo hi kici bek ai ve. A sunga mi kisui ten zo hi kici ngei lo ai ve. Amen. Tua tak cianginah hih sungah zawhna sungah na kihel nop leh Jesu lungsim na puak kul ai ve. Halleluiah. Pasian zawhna hi ci ding na hi ve. Halleluiah. Jesu in vantung nopna teng khempeuh nusia in leitungah mi bang hong piang ci. Philippi a lian 2na sungah kiniamkhiat tak in hong piang ci. Ahi hang a zawh tak ciang aman ka kiniamkhiatsa hi ci peuhmah lo. Ka zawhsa hi ci lo. A zo zo hi ci. A Pa zawhna khempeuh pia hi. Pasian zawhna sungah Jesu in eite khempeuh hong tumpih lam pen tuni a thakin a phawk ding Topan thupha hong pia ta hen. Tusuk teng ka lungsimah a um khat hong gen pong mawk dih ning ei. Zak thei kei leng maisak unla. I kimah pawlpi kitam ahi ve. Thu a kithei nuam mahmah. Keimah ngaihsutna hi maw, thu a kithei nuam mahmah. Bang hanga pawl tai uh ahia? Bang hanga pawl kikhen uh ahia? RC pawlpite khat bang bang ci lo hiam cih leh, Sia Lang, ya tengate naupeng suak ci lo hiang ci se lai maw. A khel nono e. Ute naute, tua pawlpi piangte pen tulaitak na lungsim ngaihsutna le tuma kum bai a ciang na kampau ding pen hong genkhol ning ei. Topa Jesu in hih suang tawh ka pawlpi ka lam ni a ci pawlpi ci teitei ding na hih tak ciang bang hang kisia ci kei uh. Kuate paikhia ci kei o. I kammal le tua i kampau kikhai lua ahi ve. Pasian in pawlpi phut leuleu ahi ve maw ci lel ve. Tu sung teng tua teng ka lungsim ah om den kei ve. Pawlpi khat piang leh, pawlpi buai in kitam leh, pawl kikhen leh, bang hang ahi a, a bang thu ahi a ci. A thu pen tua tawh kipansak napi in, a sabak khatpeuh ne dinga pai lutlut teng in ah, hih suang tungah ka pawlpi ka lam ni a ci tua ahi ve, ci leuleu mawk ahi ve. Tu pen tu pana cihsak lel ve ua. Na cih theih kei leh va panpih lel ve, gensia lo ding e. Bang hang ka cihnopna ah, zia hun tak ciang Jesu in ah, hih suangpi tawh ka pawlpi ka lam ding a ci hi, a cih mah kipulak teltel ding tak ciang, a zozo hi cihsak lel ve ua. Halleluiah. Tua khat ka lungsim uh suak kei. Pai in ah va noset kei, tha va pia leng pen bel, man khawng kizaih leh, lai sung khawng na ten leh ci lau pen ka ci pai ngam lo e. Mi dah laitakin ah a uipha nuam tam lua mihingte. A lungdam ciang e nang bang lungdampih om tuan lo i tak ciang, Topa Jesu in tua teng khempeuh singlamteh tungah a zawh khitsa pen, aman ka zozo hi ci peuhmah lo, a zozo hi, it is finished ci ahi ve. Halleluiah. Khauhtaka pulak hi, a thanei zah khempeuhmah tawh a pau hi e. Thanei lopi, zawm mahmah khinsa a pau hi hang. Kitel takin pau kei leh kuaman tel zo lo dingpi tua. A thanei zah mah tawh pau hi ding ahi ve. Tua tak ciang ute naute, na mailam thu ding thei kei teh. Mi pawl tua ci pen maw, bang hanga ci kenla, aw, Jesu kammal kicing ahi maw va cihsak ding. Bang thu hiam ci lo ding. Hun khat tak ciang kum 5 cin, kum 10 cin pawl hong pai, hong sam ding, belpi khat pia nuam ding, bang khat pia nuam ding, Lai Siangtho hong kisim ding hi lel ahi ve. Man kei ci keng, khia zong ci tuan keng. Topa Jesu in ah a zozo hi a cih pen, a Pa zawhna sungah eite khempeuh a zo khawm dia Topan tuni hong tumpih khin ta hi cih pen a thakin ah i phawk ding deih ing. Topan thupha hong piaksak ta hen. Telsiam ni mete. Amen. I lel zongin ah a zozo hi ci ding, Pasian zo khin ta. Halleluiah. I thanem laitak ahi zongin ah a zozo hi mah ci ding, tua sungah ei lut phei ding, Pasian zawhna sungah. Tua pen kammal gukna. A sagihna singlamteh tu kammal a tawpna ah, a sagihna ah, Luka 23:46na ah, ka Pa aw, ka kha nangma khut tungah ka pia hi. Topa Jesu sih ding tak ciang a tawpna penpen a zozo hi a cih zawh tak ciang, a nuntakna pen mawk paih lo, mawk beisak maimai hi lo in ah, a kha ngiat pen a Pa khut sungah pia ap ahi ve. Ute naute, tuni in ah i nuntakna pumpi ahih leh Satan in ah thu nei thei lai ci ni. Nat le satna tawh sihna dongah sih leiba a kinungta hi in ah, i sih ding tak ciang, i sih hun tun tak ciang, Pa aw, lungkim ing ei, ci ngaungau a, leitung nusia in ah i kha Pa khut sungah ap in ah, tua dungzui mah Pa kiangah a ciah dingin ah i Topa Jesu in ah singlamteh tungah a nuntakna pumpi a thuak zawh nawn loh tak ciang, a thuak ding teng khempeuh a thuak khit zawh tak ciang, Pa aw, na khut sungah ka kha kong pia hi, ci-in ah lusu in ah a na si i Topa Jesu hi. Mawk sih sawm kei in. Amen. Tulaitak Facebook ah minthang mahmah khat om in ah, Doctor Kuai ta khat lo lalai ve khat in maw. Judas Iskariot vantung a tunpa ci lala kei maw. Ama kithah tate than in ah, ahi pa vantung a tunpa ci lala mawk in ah. Ute naute, tua khempeuh zong ahi ve. Khat veivei ka khialsak kuamah om kei in ah, ahi zong ei kivaikhak ding pen, na sih ding tak ciang na hih theih nak leh, Pa aw, ka kha na khut sungah hong pia ing ei, na na ci ngeungau lel le ci-in namtui penpen in a um hi ing ei. Halleluiah. Halleluiah. Mi tungah thu khen kei ni. Mi zong gup man ahi phial zongin ah vantung tungin cia zong ci kei ni. Mi khat i muhdah manin ah, he, ka piangthak ciang zong ci kha kei in. Ahi zong eite ading pen i nuntakna a bei hun ding teltaka i theih a ahih dan leh, Pa aw, kizo mah ing ei, nong gupsa cih ka theih maninah le piangthakta ka hih maninah, hi mai mah ei Topa, ka kha na khut sungah hong pia ing, ci-inah leitung nusia dinginah kithawi lel in. Manpha mahmah hi. Halleluiah. Tua na lunghiang zenzen leh tuni inah gupna ni hi.